Үтүө күнүнэн! Улуустааҕы киин библиотека юбилейдаах суруйааччылар диэн бүгүҥҥү таһаарыытыгар олунньу ыйга төрөөбүт юбилейдаах, айар-тутар, суруйар дьоҕурдаах, талааннаах биир дойдулаахтарбыт туһунан үөрэ-көтө кэпсиибит. Кинилэри юбилейдаах сылларынан истиҥник эҕэрдэлиибит, чэгиэн туругу, айар үлэлэргэ өссө ситиһиини, дьиэ кэргэннэргэр или-эйэни баҕарабыт. Адамов Гавриил Иннокентьевич Сайдам, кини быйыл 70 сааһын туолла. Кини Чурапчы улууһун Чакыр нэһилиэгэр 1946 сыллаахха олунньу 13 күнүгэр төрөөбүтэ. Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, Саха Республикатын суруйааччыларын сойууһун чилиэнэ, идэтинэн историк, хоһоонньут, кэпсээнньит. Кини кыра оҕо эрдэҕиттэн суруйуунан дьарыктаммыт эбит. Өссө сэттис кылааска сылдьан суруйбут аан бастакы кэпсээнэ 1961 сыллаахха «Пионерскай бэлэм буол» хаһыакка бэчээттэммит. Устудьуоннуур да, үлэлиир да кэмигэр бу айар үлэтин ыһыктыбакка дьарыктаммыт. Кинигэлэрэ чугулаан эдэр саастаах көлүөнэ олоххо бэйэлэрин суолларын булалларыгар, киһиэхэ киһилии сыһыаны иитиигэ, үчүгэй куһаҕан өйдөбүллэри араарарга, киһиэхэ биирдэ бэриллэр олоҕу сыаналыырга үөрэтэллэр. Сиэр-майгы диэн хайдах буолуохтааҕар, олох таптал диэн тугун, оҕону хайдах иитэргэ бэйэтин тус санааларын хоһоон быһыытынан сурукка тиһэн суруйан барбыта. 2009 сыллаахха «Үтүө баҕа санаам миэнэ» диэн сүбэ хоһооннорун кинигэтэ бэчээттэнэн тахсыбыта. Бу кинигэҕэ эдэр дьону сиэрдээх быһыыга-майгыга үөрэтэр, сүбэлиир анаарылардаах хоһооннор киирбиттэрэ. «Олох, таптал, арыгы» диэн кинигэтин эмиэ эдэр ыччакка анаабыта. Эдэр дьон тапталларын олохторун тухары харыстаан, бүөбэйдээн сылдьалларыгар сүбэлээн, олох очурдара эдэр киһини оботтоох оборчоҕо хамылаары хаайарын, онтон хайда быыһаныахха, ханна барыахха диэн уустук боппуруостарга көмө-төрөх тыллардаах хоһооннору суруйбута. Оҕо төрөппүт дьоло диэн 2014 сыллаахха сүбэ хоһоон кинигэтэ тахсар. Автор тус санааларын сүбэ хоһоон быһыытынан ааҕааччыга тиэрдэр. Хас биирдии хоһоон оҥостон олорон, өйдөөн аахтахха, киһини толкуйдатар, мунаарар кэмигэр сүбэ, көмө-тирэх буолаллар. Гавриил Адамов прозаҕа эмиэ кинигэлэрдээх. Быыбардыыр буоллахпыт дии, сэһэн кинигэтэр саха тыатын дьонугар быыбардарга тус сыһыаннара, сыанабыллара уустук-ураннык кэпсэнэр. Тыа сирин киһитин долгутар боппуруостарын холобур, субсидия, айылҕа харыстабылын, тыа хаһаайыстыбатыгар аналлаах сокуоннар үлэлэрин туһунан уонна да атын боппуруостар киһиэхэ боппуруостары киһиэхэ тиийэр тылынан хаһан бу итэҕэйэллэр диэн кинигэтигэр суруйбута. Онтон Дьыбардаах дьылҕа диэн кинигэтэ чөл олох олоххо аналы таба талыы проблематын көтөҕөр. Ордук учууталлар, психологтар, төрөппүттэр, эдэр дьон бу кинигэлэри ааҕан, күннээҕи олоххо тутталларыгар сүбэлиибит. Биһиги библиотекабытыгар автор Гавриил Иннокентьевич Адамов Сайдан кинигэлэрэ бааллар. Онон кини кинигэлэрин ааҕан, күннээҕи олоххутугар үтүө сүбэһит оҥосторгутугар ыҥырабыт. Өссө биир юбилейдаах суруйааччыбытынан Аркадий Максимович Дорофеев Улдьаа Харалы буолар. Кини олунньу 18 күнүгэр 70 сааһын туолар. 1951 сыллаахха Чурапчы улууһун Хайахсыт нэһилиэгэр төрөөбүтэ. Кини учуутал, суруйааччы, Россия суруйааччыларын уонна суруналыыстарын сойууһун чилиэнэ, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, Россия үөрэҕириитин бочуоттаах үлэһитэ. Аркадий Максимович суруйар идэнэн оскуолаҕа үөрэнэ сылдьартан дьарыктаммыта. Төрдүс кылааска үөрэнэ сылдьан, Силлиэ уонна ардах дьон хоһооннорунан оройуоҥҥа ыытыллыбыт үөрэнээччилэр уус-уран көрүүлэрин олимпиадатыгар кыттан, биһирэбил бириэмийэнэн бэлиэтэммитэ. Онтон тохтоон баран, университекка үөрэнэ сылдьан Якутский университет хаһыакка хоһооннорун бэчээттэппитэ. Бастакы боччумнаах «Өлүү быата» диэн сэһэнэ 1997 сыллаахха «Саҥа олох» хаһыакка бэчээттэммитэ. Ити сылтан прозанан утумнаахтык дьарыктанан биэс сэһэни, уонтан тахса кэпсээннэри уонна элбэх тэттик кэпсээннэри суруйбута. Кини Улдьаа Харалы диэн псевдонимынан бэчээттэнэр. Маны суруйааччы маннык бэйэтэ маннык быһаарар. Улдьаа диэн Түөрт тахса сылы быһа оҕолору кытта сылдьар, онтон Харалы диэн кыра хара үлэһит, балаҕан аайы баар киһи диэн быһаарар. Аркадий Максимович бэйэтэ чөл олоҕу тутуһар, физкультуранан, спордунан дьарыктанар буолан, спордунан дьарыктанар дьон олохторун туһунан суруйар. Кинилэр ханнык да олох ыксаллаах бириэмэтигэр олохторун бэйэлэрэ эрэ харыстыыр кыахтаахтарын туһунан бүтүн оҥоруулаах дьон диэн сэһэнигэр итэҕэтиилээхтик суруйбута. Күүтүллүбэтэх көрсүһүү диэн кинигэҕэ спорт тематын эмиэ салҕаабыта. Кинигэҕэ сахалартан улахан ыйааһыҥҥа тустар уол туһунан кэпсэнэр. Онтон «Киһи хара буолаары» роман бастакы уонна иккис чааһын бэчээттэтэн таһаарбыта. Өбүгэлэрбит барахсаттар ирбэт тоҥноох муус-хаар дойдутугар сүөһү ииттэн, айахтарын көрүнэн олорбуттарын ааптар бэрт итэҕэтиилээхтик уустаан суруйбутун киһи олус таттаран ааҕар, элбэҕи билэр олус үчүгэй кинигэ. Автор ийэ тылын чахчы баһылаабыта, тыла-өһө баайа олус диэн кэрэхсэнэр. Аркадий Максимович суруйар сэһэннэрин кэпсээннэрин геройдара биһиги күннээҕи олохпутугар көрсөр дьоммут. Кинилэр дьылҕалара хайдах буоларын кинигэлэрин аахпыт эрэ киһи билиэн сөп. Онон, күндү ааҕааччы, эйигин кэрэхсэтэр кинигэлэрдээх дьоһуннаах суруйааччыбыт Улдьаа Харалы кинигэлэрин булан хайаан да аах диэн сүбэлиибит. Аркадий Максимович Улдьаа Харалы бу Дьолу бэлэхтээ Сэргэлээх диэн сабыс-саҥа кинигэтэ бэчээккэ баран турар. Онон күндү ааҕааччылар өссө Улдьаа Харалыттан биир саҥа сэһэни күүтэбит.